Halo. Perkenalkan, nama saya Andika Saputra dari kelas 10 SM1. Di sini saya akan mempraktikkan bagaimana cara menyetar rantai dengan benar. Sebelum kita mempraktikkan menyetar rantai, siapkan dulu alat-alat yang diperlukan. Seperti kunci 19, kunci 12, dan kunci 10. Yo. Mari kita memulai praktek menyetel sepeda motor. Kendorkan kunci, kendorkan baut. Nah, setelah itu gunakan kunci 10 untuk menyetel rantai. Jangan lupa yang satunya lagi. Itulah praktek menyetel rantai dengan benar. Terima kasih.